Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kakullachun kaqayriki rimariyninchik nisqan programanchikwan chaykamullachkanchik kay redes sociales y plataformas digitales nisqantakama riki aw kaqayriki kay programanchik riki mana pisiyta riki aw chay imapas kaptinqa aunque sea redes llantañapas riki lluqsimusunchikchiki riki aw porque a veces suyapayanchik hinaptinqa mana riki enlaceta qumuwanchikchu, por lo tanto no podemos estar rogando pues, ¿no? Entonces wawqichallaykuna panchallaykuna mana enlace kanchu kay FM man por disposición de la gerencia tinqa bueno, vamos a seguir haciendo pues programa, pero ichaqa kay redes sociales nisqallantaña. Astawanqa manataq ma yacharqanichu kayna mana chayqa manaña preparaymanñachu karqa willakuykunata riki yachaspaqa riki pero a veces pensamos que esta noche también tendríamos enlace, pero no hay enlace, pues no. Entonces, bueno, continuamos willakuykunata riki a través de redes sociales nisqallantaña. Riki Radio Qhariman riki enlaceta ruwanchikñachu kunan tutaqa. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna kachkanriki achkallaña willakuykuna achkallaña kay lawmanta wak lawmanta chayrimullan wawqichallay panichallay. Puntataqa riki imaynataq haykañataq kakullachkanki kaqayriki ña chaykaramunchikña programallanchikwan sapa tuta programallanchikwan ari wawqichallay panichallay siempre ma willakuykuna kachkan riki aw y chayta aparikuykuspa qamkunata mañakunkichik riki aw principalmente kay FM nisqanta mañakunkichik mastaq reclamankichik, pero como a veces no tenemos este enlace, por lo tanto hay que continuar nuestra programación a través de las redes sociales riki aw porque kay programa regional riki riqsisqañam kay redes sociales nisqanpipas riki wawqichallay panichallay. Entonces lluqsiykamuchkanchik kay Facebook y YouTube nisqantakama iskayninta lluqsimuchkanchik manam riki nallantachu. A ver, ahorita creo que podemos, a ver, maskachaykusaq hinaspa kayman riki churaykullasaq YouTubepi maypi chaypis maskawaq hina kay Facebookpi riki churaykullasaq kay enlacenta riki aw chaynapi kay programanchikta YouTube nisqantakama uyarinaykipaq riki. Ahora un ratito, unos segunditos, vamos a compartir el enlace de YouTube riki. Wawqichallay panichallay, aquí está enlace en vivo en directo kunanpuni riki transmitiykullachkanchik kunallan rimarunqa hinaptin upallaykachinanchikpaq listo suyasunchik. Ahorita se va a volver a transmitir. A ver, creo que unos segunditos más y listo riki aw. A ver, a ver, a ver, un ratito, un ratito, un ratito, creo que es esta, ajá, unos segunditos más. Ahora sí, ya ves, rimarunqa nichkarani, ¿no? Pero justo rimarun riki. Entonces, kay Facebook nisqanman riki churaykullasunchik kay enlacenta. En unos segunditos vamos a colocar enlace en el Facebook, ¿no? A ver, kaytataqmi suchaykullaychik editar publicación, ajá. Editar publicación, creo que ahí es, ajá. Ahí está, a través de YouTube nisqantakama uyarinaykipaq kaypi churaykusunchik, a ver. A todo el mundo. Pero kaypitaqma. Ahí está. Escuche por, ajá, dos puntos, listo. Imayna chay. Ya chayñataq riki kay Facebook nisqantapas. A ver, churaykusunchik, a ver si ponemos enlace del Facebook también. Chayñataq riki kay audio nisqantapas riki, aunque rimariyninchikta churaykusunchik, aquí está. Rimariyninchik, listo, esto es el enlace. Un ratito vamos a colocar a través de YouTube y a través de Facebook y a través de plataforma kay kachkarqa reproductorninchik. A ver, por aquí vamos a buscar un ratito, un ratito, ahí está. A través de donde está FM Rimariyninchik. Kaytapas churaykamusaq chaynapi kay enlaceta riki uyarinaykichik a través de y audio en vivo, audio en vivo, los puntos, ahora sí. Ya tenemos ya publicado chaynaqa riki qam imata ruranayki kay kunan churamusqay uyarinaykipaq. kaqlla riki cargachaykunayki kay programanchikta. Hinaptin chay umachampi kachkan riki YouTube nisqaman yaykunaykipaq, Facebook nisqaman yaykunaykipaq y a través del audio, audiollata uyariyta munanki, mana riki kaynintakamachu, a través de Rimarininchik Seno Radio. Radio riki kachkan kay internet nisqanpi, Rimarininchik kachkan internet nisqanpi, pero mana churamunichu, aunque puntataq churamurqani, pero chaymantaq riki pasarunña unaysuña mana churanchikchu, pero ahorita estamos colocando el enlace, así que chay uyarichkanki kay Facebook ninta rikaw, chayta cargachaykuy huktawan rikaw, chayllaraqpas yaykuchkaq hina yaykuchaykuy, hinaptin chaypi kachkan enlaces de YouTube, enlaces de Facebook y enlace del Seno Radio Rimarininchik online nisqan riki wawqillay panillay. Bien, con eso riki willakuyman riki yaykullasunchik apurawchallamanña, porque kaypi ña tardearunchikña casi 10 minutos, yaqa 10 minutota riki qiparirullanchik wawqichallay panichallay. Bien, kay Ayacucho llaqtamanta rimarispa wawqillay panichallay, kay punchawkunapaq riki niykurunku kachunya kay movimiento económico nisqan riki chaypaqqa feriakuna kachun, wakin actividadkuna kachun nispa, porque imaynanpi kay Día de la Madre ari paqarin minchallaña rikaw, mana paqarinchu sino paqarin mincha o mincha nisunchik ya, wakinqa riki mincha niñataq minchik. Entonces mincha kay domingo punchawta, segundo domingo de mayo yachasqanchik hina Día de la Madre, mamakunapa punchawnin wawqichallay panchallay, mamakunapa punchawnin, mana warmikunapa punchaw, sino mamakunapa, chaymi Día de la Madre, madrekunapitaq mamakuna, porque warmikunañataqmi kanmanpas solterakuna o casadapas mana wawayuq rikaw, chay mujerlla rikaw, chay warmilla rikaw, mana wawayuq, y mana wawayuq kaspaqa aunque casada kaspa, soltera kaspa, uywapakuq kaspa, viuda kaspas, mana wawayuq kaspaqa mana Día de la Madreta festejanmanchu rikaw, porque mana wawan kasqanrayku. Pero kantaq riki madre solteras o tayta mama riki wawapaq, kantaq riki mamakuna, ayllukupi uyanakuqpas, y wawachayuq riki, wawachayuqqa Día de la Madre nisqanta festejanan mama kasqanrayku. Y chayta riki kay Perú suyunchikpi costumbranchik wawqillaykuna riki Día de la Madre nisqanta. Kunanqa riki punchawkunaqa ya tukuypam riki allqupa punchawnin, misichakunapa punchawnin, llapa kawsaykunapa punchawnin, mikuykunapa punchawnin, Día de la Tierra, Día del Agua, Día del Medio Ambiente, Día del imakunanchik kakunpas, Día de los Borrachos, Día del Amigo, Día de la Mujer, Día del Niño, Día punchawqa a veces como imam kaqkunaqa, por ejemplo, Día del Pachamama, kay allpapapas punchawnin. A veces nimuykichik kayna, incluso profesionalkunapas, Día del Abogado, Día del Contador, Día del Economía, chaynakuna. Entonces, mana a veces chay wakiqkunata publicamuniñachu porque sapa punchaw yupay yupaychanapaq o yuyarinapaq churaykusqaqa kuchkan punchawkuna rikaw yuyarinapaq, pero chay punchawkuna mana yuyarinallapaqchu, astawanqa riki chay punchawkuna imayna paqarisqan chaykuna ñawinchanapaq rikaw. Hinaspataq wakiqninchikqa riki kuskanchakuswanpas chay raymiykuyman chay celebración nisqanman wakiqninchikqa manapas rikaw, chayqa cada unopiña riki wawqichallay panichallay, no sé, parece que el audio está bajo, no sé, o imayna chay audionchik, a ver, vamos a ver. Creo que está bien. Entonces wawqichallay panichallay chayna rikaw, chayna. Y wakiqkunataqa ari kay punchawman punchawmi nispa yuyachimuykichik, wakiqtaqa manaña tarispapas rikaw. Pero kunan riki Día de la Madre hamuchkay domingo punchawta y kay Perú suyunchikpi festejasunchik. Huk law suyukunapiqa huk punchawpitaqma festejanku, pero kay Perú suyupiqa Día de la Madre kay cada segundo domingo de mayo sapa watapi chayqa yachasqaña rikaw. Mientras tercer domingo de junio chayñataq Día del Padre kaw kimsa kaq domingopi junio killapiña mana mayopichu. Chaypi riki siempre regalokuna churay o hunakuy, huy nisunchik, mana hunakuyllachu, porque claro warmipura hunakunmankuya regalokuna huy mamakunaman y chay regalokuna huypi o mikuykachiypi o mama kasqaykirayku nispa wawakunapas o qusakunapas Chaypis chay movimiento económico, imaninan chay movimiento económico? Ah, qullqi kallpakachan kay lawman wak lawman rikaw. Waytacha tantiykamunku, regalo tantiykamunku, wakinqa riki allin regalokunatataq regalanku rikaw. Warmakuna kaspa, qusanku kaspapas riki warmikunamanqa, mamakunamanqa musuq mankata miskita yanupuwanki kaypi nispa, refrigeradorta anchaypi frescochallata riki mikuyta tallinki yanupuwanaykipaq nispa rikaw. Bueno, son casos, pero kantaqyá rikaw regalankutaq celular, ahí está, sumaq celular, musuq celular, porque kunanqa comercialización, celebracionkunaqa chayna comercialñami kunanqa, manami chiqap celebrayñachu, astawanqa riki qullqimi purin aw, imapas chaynañami kaw. Entonces, pero ama chaywanchu riki mamakunata nisunchik, porque ma gracias mamakuna kasqanrayku ñuqanchikkuna paqarinchik y kay allpa pachapi llapa runapas riki, mana mamakuna kaptinqa imaynatataq paqarimuswan rikaw, porque uywachakunata qawanchik, uywachakunapas rikaw, ima rikchaq uywacha kaspapas qhari warmi o machu y hembra ninchik rikaw, urqucha chinacha ichwachapiñataq, y chaymanta miran rikaw, porque urqulla kanman mana atinchu mirayta, chinalla kanman mana atinchu mirayta, pero kanmi urukuna riki kikillanmanta miraq rikaw, o partiykusqapas o kikillanmanta runtuspapas chay rikaw miraq, chayta auto ima ninku hermafrodita ninku, y chaynataq riki iskaynin nayuq riki qhari kaynin warmi kayniyuq ninkutaq riki, uruchakunallapi chayqa mana hatun, aunque kanmi runakunapipas chay hermafrodismo nisqan rikaw. Bien, mana chaykunamantachu rimachkanchik, sino queqa rimachkanchik Día de la Madremanta riki, hinaptinqa mamakuna gracias paykuna aparimuwanchik y yuyarinanchik rikaw, paykuna aparimuwasqanchikrayku ñuqanchik kay pachapi kachkanchik riki wawakuna. Hinaptinqa niwachkanchik kay tayta Iber Quispe, gerente Cámara de Comercio, nin riki, kay Día de la Madreqa allinpunim kay ñuqaykupaq, kay negociantepaq, empresariopaq, tindayuqpaq, restauranteyuqkunapaq, porque kay empresario ukupiqa, porque empresakunaq tukuy rikchaqmi kanman rikaw, peluquerías, warmikunapas peluqueriaman yaykunku sumaqchata chukchachan allichachikuq rikaw, aunque mana peluqueriachu sutin, sino salón de belleza rikaw. Entonces chayman rinku, sillunkutapas o imachankutapas pintachikamunku, bien, riki chaypas riki huk gastotaq rikaw, pero a veces warmikuna chayna sumaqcha kayta munanku rikaw, maquillaje, harto maquillaje, wakinñataq mana maquillajeyuq, imayna haykayna kaspapas mamanchik ya rikaw. Entonces nin riki, kan riki kay qullqi hukninman hukninman qunakuypi puririn más o menos 8 millones de soles, chaynas kay Ayacucho, Ayacuchollamanta rimachkanchik, mana Perú suyumantachu, Perú suyumanta rimaspaqa Limapimi Limawan tupusqaniki, Entonces mana kay Ayacuchomanta rimachkanchik, 8 millones de soles chaynas puririn kay Ayacucho lawpi wawqillaykuna pallaykuna kay mamakunapa punchawninpi. Chaynata nimuchkan tayta Iber Quispe, gerente Cámara de Comercio. Y chaypitaq nin riki kanan chay reactivación económica nisqan, porque wakiqkuna, comerciantekuna, negociantekuna, empresariokuna aprovechanku kay punchawkunata, incluso campañakunata ruranku, riki campaña, regale a mamá su refri, su TV, su celular, su joyas, imakunatas publicamuchkanku, regale a mamá nispa, radio wayra-wasikunapipas o televisionpipas o periodicopipas, hasta callet pasaptikipas tiendakunapipas, regale a mamá nis, chaynata rikaw, chaypa sutin riki movimiento económico rikaw. Incluso campañata ruwanku nichkanchik rikaw. Chaynata riki nin gerente de Cámara de Comercio de Industria y Turismo tayta Iber Quispe. Mana chaytachu nin, astawanqa kay mamakunapa punchawnin kan riki iskay kaq oportunidad kay desarrollo comercial o económico nisqan ruwanapaq, porque hukninñataqmi día de Navidad, día de Navidad. Navidadpitaqsi chaymi kay Día de la Madrepis chayna, chay iskaynin punchawpis kan ancha qullqi puriri. Kay Semana Santapiqa mana ancha kanchu, porque chayqa más turismo rikaw, más turismo chayqa. 28 o Todos los Santos chaykunapipas kan ya movimiento económico, pero manas kay Día de la Madre hinapiqa rikaw, mana. Mana kay Día de la Madre hinachu riki chay movimiento económico puririn rikaw. Chay kaypi nichkan paypa rimariyninman hina, ari kay punchawkunapim regalokunata riki mamakunaman qunku, imakunapi pachapi, artefactos eléctricos, ropas, transporte, gastronomía, imakunapas rikaw. Chaynata riki nin tayta Iber Quispe, aw Quispe masayraq kasqapas. Chaynata riki nin incluso AFP chaykunapas rikunanqa qullqitaya hurqukuychik nichkanña, claro, congresopa aprubaykusqan chay riki qullqitapas hurqukuychik natinqa wakiq chay qullqichata cobrachaykuchkanku chayta gastaykullachkanku rikaw. Incluso nichkan riki empresariokuna masta chay qullqichataq riki taqichakuykunqaku nisparaq kanpas rikaw. Chaytaq riki nin dinamismo económico nisqanmi kan nispa. Chaynataq yaqa sapa chunkamantas tawa riki qullqisapacha kay punchawkunapiqa rikurinku. Wawqichallaykuna panchallaykuna sapa chunkamanta tawa porque chay tawa riki chay suqtanchik rantikun o rantikunchu mana rantipakun y chay tawañataq rantikun rikaw rantikuqkuna chay qullqita chaskin tiyan chay movimiento económico wawqillaykuna panchallaykuna. Hay 40% de empleo nichkan kay Día de la Madre riki chay campañakuna ruraypi kay llapa tiendakunapi chay artesanía nisqankunapi pacha ruraykunapi chay salón de belleza nisqankunapi incluso profesionalkuna instituciones públicas privadas paykunapas promocionanku bueno mamakunaman ya mikuyta riki quykullasunchik o manaña mikuyta gaseosata o manaña gaseosata aqhachatapas o cervezachatapas o manaña chayta nispapas waytachata regalasunchik una waytachakunapas o plastikollamantaña chayta regalasunchik. Siempre movimiento económico riki kanqa rikaw porque llapachallan institución pública privada nisqanpi mamakunata yuyarinku riki wawqillay panillay. Kay Vincho suyupi yuyarinku, Socospi yuyarinku, kay Huamangapi yuyarinku, Andrés Avelino Cáceres yuyarinku, diferentes programas mamakunawan llamk'aqkuna yuyarinku. Y chayñataq riki wawakunapas, churikunapas y qusakunapas rikaw o chay mama yachiq ya riki paykunapas igual bueno mama kasqaykiraykuya nispa riki yuyarillanku wawqichalay panichalay. Bueno, kay bullata tumpachata bajaykullasunchik llumpaytachus chay chinrinchik ninikuchkan eso es. Pero chaypaqta riki kay municipalidad provincial Huamanga nisqanmanta porque prohibido karqa riki kay parque utilizay rikaw kay feriakunapaq solamente ima punchawkunallapis autorizankupas. Pero kunanñataq nichkan municipio, municipalidad provincial Huamanga autorizachkan kay parquita chaypi feriakuna apakunanpaq. Entonces ahora feriakunata ruraswanchik. Entonces kunanmanta paqarin feria kachkan kay Parque Sucre nisqan, más riqsisqa como Parque Sucre o Plaza Mayor de Huamanga ninkutaq huk rimaypiqa, chay autorizasqa kachkan chaypi pequeños, micro o medianos empresarios chaykuna llapa imachankuta apaspanku chay promoción nisqanta ruwanankupaq. Chayqa nichkan kanqam ferias gastronómicas. Plantakunapas wakiq warmikunaqa riki munanku aunque sea kichki wasipipas siempre plantachata riki ima plantachatapas aunque waytachata adornocha adornocha principalmente waytachakuna adorno waytachata maceterochallapi chaykunata apanku hinaspa chayta riki cuidanku uña wawata hina rikaw. Entonces chaykuna rantikuy chayñataq riki regalokunapas kachkan. Entonces nichkan riki kan kachkan espacio público nispa rimarin gerente de Desarrollo Económico de la Municipalidad Provincial de Huamanga, tayta Gilmer García. Hinaspataq riki nin, arí kay Día de la Madre kasqanta riki autorizachkanchik feriakuna kananpaq kay espacios públicos nisqanpi. Espacios públicos ninanqa riki parquekuna, callecuna, Jirón 28 de Julio, Jirón Asamblea, chaykuna espacios públicos, porque chaytaqa pim administran municipio miki yachasqanchik hina llaqtanchikkunapipas. Entonces chay espacios públicos según municipio autorizasqanmi hina riki sirvikun imapaqpas. Entonces kunanqa nichkan feriakunaya kachun nispa. Masta feriakunata ruranku kay 28 de julio nisqanpi rikaw y chay parquepipas rikaw. Hinaspataq nin riki chay espacios públicos nisqanpiqa amaya atrasachunchu chay feriakuna carrokuna purikunanta, ay chayñataq runakuna purikunanta, porque nichkan riki evitar que las ferias perjudiquen tránsito vehicular y peatonal nispa rikaw. Chaynata niwachkanchik kachun ya riki, por ejemplo, kay actividad Plazoleta María Parado Bellido nisqanpipas, chaypi riki kay feria gastronómica de plantas y zapatos. Zapatochata rantiyta munachkanqa riki, panichallay, utaq riki hamuq wiraqucha o churi wawa, rantiy munachkan mamaypaq ranchaykapusuq zapatuchata wak zapatun laqlayarusqa nisqawachkan ay que era Plazoleta María Parado de Bellido. Asimismo, nichkan huk feria kachkan agroindustriales, Girón 28 de julio, frente de la iglesia San Francisco de Asís. Chaypitaq kachkan regalokuna rantikuypas wakiq detallichakunapa rika ima detallichakuna chay rikaw pero kachkansa nichka nispa nichkan rikaw. Chaynata riki Municipalidad Provincial Huamanga nichkan chay llapantam yanapasunchik chay pequeños, medianos, microempresarios nisqantaqa llapan sector económico nisqanpi. Entonces kaypi nichkan riki manam pipas maypas empresarioqa kayna feriakunaman rispa chay producton promocionananpaqqa harkakusunchu llapachankuya pipas maypas agroindustria, confección, zapatería, waytakuna, regalokuna nichkan rikaw mikuykunapas incluso rikaw ese es lliw riki lluqsinchik a veces wasipiqa qillakunchik yanukuyta o manapas yachanchikchu yanuchakuyta mamaman riki mikuykachin ay naspaq callechapiña rikaw ima mikuychata munachkanki gusto ay esta kay mikuychata chay mikuychata ranchaykus mikuchaykachinki riki mamaman allinmi chay feriakuna wawqillakuna pallaykuna distritunchikkunapas mayna allintaq kanman kay dinamización de la economía nisqan riki wawqichallay. Chaynata nichkantaq mana chayllachu mana chayllachu astawanqa kay asociaciones y diferentes instituciones paykunapas ya turnunpi ya chay feriaman riy munaqkunaqa richaykuchunku riki maymi tupasqanpi amataqya riki liria liriarispaqa amataqya riki anyanakuspaqa porque a veces feriantekunapas mana ñuqapa sitio ñuqata ñuqaman quwanchu payllaman quykun anchaykunapas kantaq riki pitaqma allinmi feria kan chaywan contento kanchik wakiqpa riki am payllaman quykun ñuqapas participayta munani may ñuqapaq kanchu nispakunapas chaypas kanmanmi entonces mana chaykuna kananta munanchu hinaspa riki nichkantaq autoridadchkansi riki aceras, espacios públicos, plazoletas chaykunata riki pero ichaqa amaya runa purinanta carro purinanta harkachunkuchu ama harkachunkuchu nispa rikaw. Incluso nichkan huk law distritokunapipas, como distrito Jesús Nazareno, Andrés Avelino Cáceres, San Juan, Carmen Alto, principalmente kay metropolitana nisqanpi. Ay, pero chayllapichu kanan ñuqamantaq, claro, kay municipal provincial Huamanga chay espaciokunata administran, pero ñuqamantaqa, ñuqamantaqa wawqichallay panchallay mana chayllachu kanan rika. Astawanqa distritunchikkunapipas kananmi chay dinamización de la economía nisqan o movimiento económico nisqan o ima sutiyuq kaspapas pero o reactivación económica nispañataq kunan sutinchanku rika anki chayna sutiyuq kaspapas kanan ya riki chaypaq alcaldekunapas riki empresariokunata kayna rantikuqkunata riki organizaykuspa haykachinan ya kaypi kachkan espacio público chaypi riki llapa imachaykunatapas churachaykuy rantichakunaykipaq nispa rika mayna allina kanman distrito Socos, Vinchos chaykunapi kay dinamización de la economía nisqan ruray pero ichaqa mana ya riki huk lawkunapiqa yuyachkankuchu kaykunataqa rikaw. Bien wawqillay panichallay rimariyninchik riki chaykamuchkan wasillaykiman llaqtallaykiman. Chaykamullachkanchik a través de plataformas digitales nisqantakama wawqichallay panichallay. A ver, más rimari, más rimari riki kay programallanchikpi wawqichallay panichallay. chayñataq riki kay Junta Nacional Justicia nisqanmanta rimarillasunchik wawqichallay panichallay. Junta Nacional Justicia miki ripuchakuy wasikiwanña nispa niykurun kay tayta Piero Corvetota. Kay tayta Piero Corvetto justo rimakachachkarqa rikaw chay autoridad kaspallaraq. Kunanqa riki eleccionqa kanqa entre mafias, organización criminal nispa rikaw. Tenqa chaqay chay rimasqan ña cargunta riki nisunchik afectarunña rikaw, cargunta sasachakuymanña churarullan rikaw. Pero ichaqa riki mana de frentetachu hurqurunku, Piero Corvetto imapaq kayta rimanki, chay rimasqaykimanta esta denuncia kaynawan, mana chayta, sino simplemente Junta Nacional Justicia riki votoman churaykurqa porque pay presentakurqa, a ver, renovaychik ya nispa, riki manaña renovaykunñachu riki, ña tawa wataña pasaron riki, kay pasaq eleccionpaq akllasqa karqa, hinaptin ña riki tiempon tukurunña porque ima cargopas tukuqllaya, hinaptin tukusqanman hina renovación nisqanta ruwani, imayna chay huktawan ya riki, hinallaya tiyachaykuy nina o manañam huktaña churasaq ninapas riki, o cambiaykusunña hinapas, hinaptin kunanqa cambiaykunkuña riki, ripukuy ninku mana cambiankuraqchu porque manaraq kay tayta Piero Corvettopa reemplazon kanraqchu como jefe de ONPE, manaraq kanraqchu. Pero paytaq niykunkuña wiraqucha kunankamallach karqa llamkayniki, kunanqa ripuchakuyña pasachakuyña nispa. Pero qam ninki, bueno, como cargon tukurunña, bueno, ña riki tiempo karunña, hinaptinqa allinchiki chay rikaw, allinpunichiki, seguramente allinta ruwachkan, Junta Nacionalmantaqa allin rimay kachkan nispa. Mana chaynachu wawqichalay panchalay. Mana chaynachu. Astawanqa imayna, astawanqa imayna wawqichallay panichallay. De que yachasqanchik hina kay Junta Nacional Justiciapiqa iskay miembrotamiki hurqurunku. Iskay miembro manaña kanñachu. Chay tayta Aldo y chayñataq chay huknin panichanchik Inés Tello. Tinmiki paykunapa reemplazonta ña churarunkuña kay Jurado Nacional de Eleccionesman. Huk musuqta iskayta churarunkuña. Y chaypaq kay Congreso autorizaykun, aprobaykun imayna chay complementaykunankupaq. Entonces ña kachkanña pichqa miembroyuqña yapatawan kay Junta Nacional Justicia. Y chay iskay riki ña kay Congresopa munasqanman hinaña yaykuykullaspa ruraykullachkan, llamkaykullachkan wawqichallay panichallay. ¿Ya? Chayna pasakullachkan. Hukninsi, aunque iskayninchulmi chayaykuqkunaqa kachkan, ña Congresopa kay Fujimorismopa nisqan kasukuq. Sichun Junta Nacional Justicia riki, claro, chay kimsaqa riki, bueno, independienteraqchiki, pero iskayqa riki ña Congresopa churasqan hinaspaqa riki ya, ñuqayku churachkaykiku ya. Kaypiqa votanki, kaypiqa mana, kaypiqa votanki, kaypiqa mana, kayqa favorninchikpaq, kaypiqa ama votankichu, kayqa contranchikpaq, kaypiqa, bueno, según riki convenienciankupaq, nisunchik ya hukpi rikaw. Kayqa favorninchikpaqmi votaykunki niptinqa votanqaku. Kayqa contranchikpaqmi amam votankichu nispa niptinqa mana votanqakuchu. Entonces ña kachkanña. Kunanqa ña riqsirunchikña pi may kasqan. Astawanqa kay Wiraqucha Falconi nisqansi wawqichallay panichallay justamente topo del Congreso. Topo, imaynanchaq chay topo, o sea, nisunchikya infiltrado nis chayta mastaq riqsinchik riki, chay topo chaykunawanqa riki manam yachanchikchu riki, astawanqa infiltrado. Chay iskay churaykunkuña infiltradokunata, pero huknintaqa ña riqsirunchikña tayta Falconi. Justamente kay pichqanmanta kay tayta Falconi niykullan riki, manañam tayta Piero Corvetto kay ONPEtaq umalliwaqñachu. Porque imaynanpi kay ONPE chaynataq Jurado Nacional Eleccionestamiki dueñoyta munachkanku kay fujimorismo imapaq. tayta Alberto Fujimori otaq mama Keiko presidenteman churanankupaq. Chaypaqmi riki kachkan riki planninku riki kay congresopa fujimoristakunapa. Bueno, congresistakunapas en sí fujimorismo kasuqllataqya riki, porque chiqap fujimorismo mandakuchkan riki kikin Alberto Fujimori y mama Keiko Fujimori paykuna mandakun chay wakiqkunaqa riki ari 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 rurasunmi kaynata waknata mamanchikmi niwanchik taytanchikmi niwanchik chayna kasuchakuqlla riki congresopas y wakiqkunapas wawqillaykuna pallaykuna y kay brazos políticos nisqankunapas. Chayna riki wawqichallay panichallay pasakullachkan. Tinqa kay Falconi yaykunanpaq llullawan yaykurun. Chaqay chaypas ña yachasqaña wawqichallay panichallay yachasqaña. Kay tayta Falconisi kay Junta Nacional Justiciaman yaykunanpaq ariki porque chay punta eleccionpi manachum tayta Vizcarra chay Consejo Nacional Magistratura nisqanta riki chinkarachirqa y hinaspa riki Junta Nacionalta riki qispirachirqa anchaypi riki presentakurqaku chunka más presentakurqaku riki más presentakurqaku yaqa 14, 15 presentakurqaku chaymanta riki chay wakiqkuna como kay pichqa nisunchik paykuna riki akllaykusqa kaykurqa y kay haynin pasaqkama riki chaymantaqa quedarqataq riki reemplazonkuna riki o adjuntos o accesitarios ninchik riki chaykuna karqa. Tiniki chaypas por orden de mérito riki según puntajeman hina hinaptinsi chay puntaje más ganananpaq kay tayta Falconi wawqichallaykuna panichallaykuna imata ruraron falsificaron chay curriculumta. Currículum ima chay currículum ninchik riki llamkapakunapaq siempre kan documentokuna papelnikikuna riki imapi haykapi llamkapakusqayki ima hayka estudiasqayki anchaypan sutin chay currículum. Chaypi imatataqsi pay churarunman karqa llullata. Porque nin riki miembros de tal, miembros de tal, chaypan puntaje extra, yapachayuqmi, yapachayuqmi nispa nin. Hinaptinsi pay justamente chay chunka punto yapachikunanpaq churakuykusqa chay papelninpi ñuqaqa kani miembro del ejército. Yo soy mi ex, ñuqaqa kani militar nispa, mana ni ex ñuqa kani militarmi, por lo tanto chay puntuta yapawaychik. Hina chay puntuta yaparachikuspan kunanqa yaykurun como miembro de la Junta Nacional Justicia. Pero chayta ña tarirunkuña, ña hayparunkuña, manas chiqaptapuni militarchu kay tayta Falconiqa. Kay Falconipa ña cumplirunña hukninta riki llapa fujimoristakunapa sueñunta riki, sueñuyninta. Imam chay kay tayta Piero Corvetto hurquy riki, ña Piero Corvetto alli-allinta riki wiqawninta wataykuspa kay pasaq eleccionpipa riki aparqa riki chay eleccionista riki, pero kunanqa churanqaku runankuta hinaspaqa chay runankuqa riki hasta frauditapas rura imanqachik ya ya kay Junta Nacional Justiciata utilizachkankuña ña Junta este Oficina Nacional Procesos Electorales chay ONPE, más riqsisqa como ONPE, chayta ña dueñoykunqakuña cualquier momento porque ña Corvetota jaryarunkuña. Y utilizarunku kay tayta Falconita falso testimoniowan, falso documentowan y puntuta yapaykachin riki, porque huknin riki puntarinan karqa, seguramente as puntullawan qhipallirqa riki pay, y chay chunka puntuta yapaykachintinqa, ay, a ver, 50 kachun, chunka puntuyuqa ya 60, achkasumiki. Hinaspa chaywan ña yaykurulla, hinaspa kunanqa hayariki ña ONPEta ña ONPEpa ONPEpi umalliqta ña qaryarunkuña runanku churananpaq. Faltachkan kay Jurado Nacional de Eleccionesllaña. Chaytapas seguramente votanqaku kay mama Patricia Benavides cargonman kutiykunanpaq y kay Falconi riki votanqa favor perikao otaq riki ninqaku kay mama Patricia Benavidesta paqwaypaqchu wischusunchik manachu, porque votanankus llapanku llapachanku miembrokuna arí nispa o manam nispapas, huknin nirunqa manam, basta hukchalla niruchun mana, hinaptinqa mana funcionanchu, hinaptinqa wakin riki votarunqaku arí wischusqa kachun nispa, kay Falconiata votaykunqa manam nispa, ya chaychallariki valenqa llapa chay pasaq suspendisqanku papel, kay mama Patricia Benavides suspendisqanku papel yanqachasqa kananpaq, hinaptinqa de frente kutikuykunqa kay Ministerio Público umaman, o sea, como fiscal de la nación, chayta riki ña suma sumata kay fujimoristakuna artinku riki wawqichalla panichalla disimulawchalla. Tinqa ña kachkanña riki wawqichallay panichallay kay Junta Nacional ukupi tupunku, tupu nisunchik ya nichkarqanchik como su soplón, mana su, claro, como su soplón también, pero astawanqa riki como su infiltrado, infiltrado kachkanña wawqichallay panichallay. Junta Nacional Justicia chaqwananpaq y kay wakiq cargopi kaqkuna hurqunankupaq y churanankupaq rikaw. Kunan mayqintaya kay tayta Corvetopa reemplazon churaykunqaku, mayqin fujimorista yaykurunqa y chaykunata permitisunchu wawqillaykuna pallaykuna? Kunan paykuna riki mana punkuntachu yaykuchiyta munachkanku Alberto Fujimori kaspa o mama Keikota kaspa, astawanqa waqtachallanta rikaw, hukla waqtachallanta imawan a través de fraude electoral. Mana riki atinkunchu kay pasaq eleccionkunapi ya kimsa kutitaña mama Keiko riki presentakurun, mana atinchu, astawan kunanqa manaña atinqañachu, pero fraudewanña riki ganachiyta munachkanku. Ahí está, pues wawqillaykuna pallaykuna atin chayta permitirusunchu, qam permitinkichu, bueno, paykuna imaynapas haykaynapas nichkankipachi qamwan. Pero lliwchatami afectawasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kay mama Boluarte, el fujimorismopa títeren, kay sachakuyman haykuykullawanchik. Astawanña chiki kikin mama Keikoqa o tayta Alberto Fujimoriqa rikaw, porque paykunapa timpunpiqa riki faciltamiki runatapas chinkaykachiqku terrukum nispa tumpaspalla riki. Si paykunaqa chay terrukutapas rikurichichkankutaq Ayacuchopi terrukullaña kaqay markachkankuña kaypi wakpi kaqay us martillo churakuchkankuña nisparaq a propósito publicamun, en realidad riki kikinkutaq markarqarinkuqa. Aspa chay wintuwan riki paykuna dueñoyta munachkanku kay Perú llaqtanchikta, kay tal wawqichallaykuna, manam chaykunata permitinachu wawqillay panillay, rikchariñaya, rikchapakusunñaya llapachallanchik. Ma rimari kay programallanchikpi, ari manam chayllachu kay Junta de Justicia nisqanmantaqa. Kay hukpas kachkantaq wawqichallay panichallay, kay hukpas kachkantaq, Imataq? Haykataq? Chachallawya, wawqichallay panichallay. Imataq? Haykataq? Kay llapa congresistakuna kay mama Patricia Chirinosmanta qallaykuspa investigasqa kachkanku riki chay mana allin rurasqankumanta rikaw yanqaña lukuyakuchkanku. Kay mama Patricia Benavides congresoman, congresomana Ministerio Público, o sea, como fiscal de la nación kutiykunanpaq, imapaq? Chaypi riki paykuna chay investigasqa papelkunata chinkachinanpaq, llikchiparunanpaq. Mana kay mama Patricia Benavides chinkachiyllachu o archivachiyllachu, archivachisqaqa. Astawanqa kikinpunis llikchipanman kasqa papelkunata. Achka papelkunata, incluso videokunata. Videokunatapas de frentetas chinkachisqa kay paninpa contranpi kaqkunata, audiokunata, videokunata. A ver, apamuy, a ver, uyarisaq, prestaykuway, uyarinaypaq nispallas aparuq, hinaspaqa chinkarachiq utaq ladunkupas, ya, chayta chinkachiy, chayta destruye nispa niykuruq wawqichalay panchay, y chay kachkanña prueba. Kachkanña chay rurasqan prueba. Ya. Entonces chaypaq riki kutiykachiyta munachkanku ña Junta Nacional Justiciaman yaykurachinkuña riki miembronkuta hukta, hinaspa riki chay votanqa kay mama Patricia Benavides fiscal de la nación kutiykunanpaq. Hinaptinqa kutiykuptinqa ima pasakunqa llapa chay papelkunata, investigaciones contra Chirinos, investigaciones contra Boluarte, investigaciones contra los niños, tukuy rikchaq investigacionkuna riki utilizasqa kanqa paykunapa munayninkupaq. Y paykunapa contranpi kaqtañataq llikchiparunqaku, chinkarachinqaku, basuraman wischuykunqaku, wawqichalay panchalay. Chaysi riki ama ama porque sichum kay mana kay mama Benavides kutiyta kutiykachinqakuchu, mana atinqakuchu kutiykachiyta, hinaptin ima pasarukunqa ankay Chirinosmanta qallaykuspa achka congresistakuna uchku wasiman ripukullanqaku. Carcelman kay Patricia Chirinosmanta qallaykuspa ripukunqaku achka congresistakuna. Y chayta mana munachkankuchu rikaw, chaypaq riki con ley de Junta Nacional Justicia, ley de contrataciones wakiqchakunatawan ña Congreso riki aprobaykurun ña wawqichalay panchalay plenopi, plenoqa riki Asamblea General ninanmi, chay comisionpi qukullarikaw comisionpi aprobanku hinaspa pasankuraq plenoman, kunanqa plenopi. Pleno ninan ni yapatawan nichkaykichik Asamblea General chaypi ña aprobaykunkuña modificación de ley de Junta Nacional Justicia. Chay Junta Nacional Justiciata paykuna dueñochanankupaq. Contenidonkuna ima nichkanña chaykunata chiki kay punchawkunapi ñawinchana kanqa. Imanintaq kaymanta kay La República captura de la Junta Nacional Justicia a caballazo. Imaninantaq chay kay ñaqa nirqanchik kay tayta Falconita miki churarunku kay Junta Nacional Justicia ukuman y chayta miki kay República nichkan chaqaya ña Junta Nacional Justiciata dueñoarunkuña kay Fujimorismo chayta riki mana atichkarakuchu imayna kaykayna dueñoyayta pero chaqaya lograrunku kunanqa riki kusisqañach kakuchkanku ayta ya hemos logrado Junta Nacional ahora sí. Umpitapas chaqay Piero Corvetota hatirunchikña pay riki mana ganachiwayninchikta munarqachu ahora kunan runanchik churaykusunchik ya naspaqa riki ñuqanchik Fujimorismo dueño kakusunchik kay Perú llaqtawan y manaña chaymi yaykuruspaqa ni kacharikusunñachu elección, reelección, reelección, reelección nispa wiñaypaq paykuna tiyakuyta munachkanku. Chaytam piensachkanku riki wawqichalay panichalay. Porque chaqay Alberto Fujimori manachum acaso huk kutillachu tiyaykurqa? Yaykuruspan kaqlla akllachikurqa, yaykuruspa kaqlla akllachikurqa hinas chaypi tiyakuyta munarqa rikaw reelección, reelección, reelección chaywan. Y kunan paykunapas chayta piensachkanku. Kunanpas chayta ruwasunchik nispa, chaypaqmiki llapa institucionkunata dueñoyta munachkanku. Pero nichkankuma kay tribunalpi kaqkunamanta qallaykuspa congresistakuna wakiqkunapas uchku wasipim tiyanqaku, pero ama chay tiyanankupaq justamente huk miembro yaykunan riki kay Ministerio Público nisqaman con fiscal de la Nación kay mama Patricia Benavides hina y chay llapa investigacionkunata llikchipananpaq basuraman wischuykunanpaq riki wawqichalay panchalay. Y chaymanta Hildebrandt en su 13 chaypas nichkarqa riki bueno kay Congreso riki dueñachkanña nispa riki ahí está también la República igualito a caballazo captura de la Junta Nacional de Justicia nisparaq riki. Y chayñataq riki mama Patricia Benavides riki investigachkan kay Junta Nacional de Justicia pero pay riki nin chay audienciaman nispa ama Junta Nacional investigawachunchu astawanqa Congreso. Imapaqtaq Congreso investigananta munan? Congreso riki amiguchankunam kachkan, amiguchankunaqa imaynamá amigachantaqa ni amigachanllanpaschu astawanqa riki payqa riki llapa chay pruebakuna llikchiq chinkachiq wawqillay panillay. Tenqa riki chay chinkachiq taqa riki imaynatapas hinaña hapiyta hapichkanku ama uchku wasiman rinanpaq fiscal de la nacionman kutiykunanpaq riki wawqillaykuna panchallaykuna y chaynapi riki paypas chay audienciaman rispa nin ama Junta Nacional investigawachunchu Congresolla investigawachunqa ama imapaq ama Congreso riki payta tuqpinanpaq mana Congreso tuqpinqachu porque mayoría congresista riki votaykunqaku hinaspa riki mana tuqpinqakuchu minoriaqa tuqpinqachik aminankukamapas pero chay minoriapa votonqa valinchuma Congresopiqa mayoriapa votollanmi riki valen. Chayna kachkan kay asunto wawqillaqa está grave, grave, ¿ah? Ñuqa nichkarqani manacha atirunqakuchu luego kay Junta Nacional Justicia dueñoyaykuyta nispa, pero kunanqa ña dueñoyarunkuña. Hinaspaqa riki avanzachkanku poco a poco chay planninkuta. Primer planniki karqa tayta Castillo hurquy. Hinaspañataq kay llapa poderes de Estado nisqan dueñoyay. Imapaq? Paykuna Alberto Fujimori o Keiko kaspapas presidente yaykunanpaq, chaymi chay objetivo, chaymi chay propósito. Wawqichallay, panichallay. Uranchikpas apurawchallaman, wawqichallay, panichallay, uranchikpas apurawchallaman pawaykullachkan, pasaykullachkan, ripukullachkan, lluqsiykamuchkanchik a través de imaninchikmi kay plataformas digitales, YouTube y Facebook nisqantakama. Chayllantami kunan transmitimuchkanchik porque mana enlaceta huwarqanchikchu riki FM man yaykunanchikpaq ya. Y chaynapi qayna punchawmanta riki transmitichkanchik solamente a través de plataformas digitales. Mana yaykunchikñachu FM man. Si no nos deja entrar, bueno, continuaremos solamente en plataformas digitales. Wawqichallay, panichallay. Bien, entonces continuamos a través de las plataformas digitales con nuestro programa. Programanchikwan riki siguillasunchik a través de estas plataformas. Bien, YouTube y Facebook. Y ñañataq riki ña churaykamuniña chay enlace nisqanta umachanpi rikaw, a ver, simplemente actualizar nisqañata ruraykunaykichik riki kay uyarisqaykichikta y aunque seguramente wakiqkunaqa nichkan riki may lluqsimunchu programa rimariyninchik nispa riki may lluqsimunchu rabiachkankichikpas riki mana lluqsimusqayta, pero ñuqa lluqsimuchkani solamente a través de plataformas digitales y kay ña kachkanña riki mayqin enlacekuna yaykunaykichikpaq a través YouTube y a través Facebook, a través de Seno Radio. Seno Radiopi kachkan rimariyninchik, mana riki necesarioñachu yaykunayki kay plataformas digitales o redes sociales, más riqsisqa como redes sociales, mana chay necesarioñachu, simplemente Seno Radio nisqanta riki ñupuykunki ya hinaspa uyarinkiña riki, aunque Facebookmantaq Seno Radioman yaykuy sasachachusmi, solamente copy paste copiachaykunayki hinaspa Googleman pasanayki, chaypi copiachaykus churaykunayki y chayta riki cargaykuchun ya chaypi riki radiota uyarikunki mana interrumpisqata riki, incluso 24 horas, 24 horas no, kachkan riki mana noticiachu astawanqa musicakuna kachkan y lluqsimusqanchik horañataq riki noticia chay Seno Radio rimariyninchik nisqanpiqa. Ahí vamos a ver si alguien se ha entrado o ha entrado a escuchar a YouTube. YouTubepiqa manan kanchu uyariwaqninchikkuna, está cero, porque kaypi qawakuchkan haykam uyariwanchik. A través del Facebook si tenemos 12 oyentes, 12 kachkan. A través del Facebook, a través de YouTube tenemos cero. Chaynaqa RTV rimariyninchik chaytam wawqichallay, panichallay, uyarinayki, yaykunayki. Chaynata chay YouTubepi ñupuchayku R de radio, TV de televisión, rimariyninchik chayta ñupuchaykuna hinatinqa chaypiqa kachkan llapan programanchikkuna imaynam Facebook, incluso más fácil de Facebook. Facebookpiqa riki imakunas publicaykuptiki qiparirunmi, pero kay RTV rimariyninchik nisqanpiqa riki chaypi kachkan sumaq churasqa llapachan videonchikkuna riki wawqichallay, panichallay. Ya timpuchaña transmitimuchkanchik riki, ari ñuqapa paginallaypim publicachkarqani, pero chaymantaqa riki chaypi cortaykunchik nispaqa kikinpa paginanpiña publicachkanchik. Continuamos wawqillaykuna pallaykuna kay willakuyta chayñataq riki Contraloría wawqillaykuna pallaykuna chaqay interveniykurun riki kay gobierno regional Ayacuchoman chay 100 millones nisqan qullqi humusqanmanta. Chaymanta riki ña Contraloriapas taqwichakurunña Ministerio de Economía, Finanzas nisqanta wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki nin imaynanpim mama Boluarte chay relojkunata chaskikuykuspa qurqa, a ver pikuna firman chaykunata riki taqwichakunankupaq ña Contraloría riki taqwichakurunña. Kunan Contraloría yaykuchkan lliwchaman, mana manchakuspa, ari chayna puntamanta llamkanman karqa, pero mana leykuna permitiqchu, kunanqa kallpawan llamkachkanku hina chayna alli llamkachunku riki. Huk parteq allinyá chay rurayninku, chaynapi llapa institucionkuna imatapas haykatapas allinpi ruranankupaq rikaw, chaynapi quizá chay corrupción nisqanpas tukullanmanpas. Unpiqa lliwchatam obrakunatapas, oficinakunatapas, diferentes oficinas, tanto distritos, provincias, regiones, kunanqa hasta ejecutivotaña rika, Ministerio de Economía, Finanzas manchaqaya yaykurullanku taqwichakuq, hinaspa nichkanku imaynataq karun chay decreto de urgencia 006-2024, chaywan riki kay mama Boluarte niykururqa señor gobernador regional Wilfredo Oscorima kaqaya 100 millones qullqi mañakusqayki, gracias por los Rolex, nispa riki ninman kasqa, chaynata paykuna piensachkanku rika. Chay es decreto urgencia 006-2024, chaypi riki 100 millonesta riki transferikurqa kay ejecutivo para el mejoramiento y ampliación de prestación de servicios deportivos en el estadio Cuna Libertad Americana del Complejo Deportivo Venezuela, Distrito de Ayacucho, Huamanga, Ayacucho. Chayriki karqa como fuente de financiamiento con la reserva de contingencia. Hinaptinqa fiscalía chaytapas taqwichakurunña riki, hinaspa riki qhawarichkan riki, mama Boluarteqa riki quykusqa chay qullqitaqa, chay Rolexkunata chaskikuruspa, chaynataq chay pulseras Bangle más de 40 mil dólares, ya chayqa riki más chanin riki, 4 por 4, 16, casi de 150 mil soles chanin chay pulserakuna. Chaykunata riki regalanmanku karqa riki, regalanman karqa, mana regalanmankuchu, regalanman karqa tayta Oscorima. Chaymantapas ña rimanchikña, imaninqam, chaykunaqa manam ñuqapachu, manam ñuqachu rantirqani, manam regalarqanichu. Primero mama Boluarte nin, manam chayqa regaluchu, astawan prestamullam nispa. Kunan Oscorima nin, manam chayqa ñuqapachu, churiypam ninñataq. Hinaptinqa maypitaq quedan mama Boluarteman prestasqanqa? Ay, ya no cabe, arika, mana chayllachu, mana chayllachu, astawanqa riki kay poder judicial, chayñata riki kay fiscalía, anchaypi riki wawqillaykuna pallaykuna, pasakun sasachakuy. Primero rimasisunchik kay poder judicial. Ña mama Boluarte poder judicialta rantirunña. Cualquier momento rantinqaku kay mama Patricia Benavideswan kaspa, hukwan kaspapas Ministerio Públicota, Fiscalía de la Nacionta. Kunanqa ña rantirunkuña Junta Nacionalta. Ña kunanqa ña rantinankupaqña kachkan kay ONPEta dueñaytaña que qallaykunqaku. Kunanqa Poder Judicialta, imataq pasakurun? Tayta Arévalo paymiki presidente del Poder Judicial, paysi riki kay mama Boluartemanta chaskikuykun chay condecoración nisqanta, o sea, premio taya. Riki mama Boluarte ninman kara, tayta Arévalo, presidente del Poder Judicial, alli allin llamkaq kanka, ahí está tu diplomita, ahí está condecoración, ahí está tu trofeo. Chayta chaskiruspa hukñachuya investigayta munanqa riki kayna ninqa, ayta, ayta, Boluarteq ninqa chik, ayta, Arévalo, ña regalaykiña premiochaykita, ya maña investigaykuña, ya está bien, está bien. Chayna ninakunqaku riki wawqillay panillay. ¿No? Leyqa nin prohibidos chay juezkuna, fiscalkuna investigadomantaqa ima chaskiypas, regalo kaspa, premio kaspa, condecoración kaspa, bono kaspa, ima sutiyuq kaspapas. Y kay mama Boluarteqa riki lliw aylluntinmi investigasqa kachkan, hinaptin imaynanpim chayta chaskikuykun leyta sarukuykuspaqa, ¿ah? Y chaypaqmi kachkan riki kay Junta Nacional Justicia, chay justicia ruwananpaq. Oye, ¿qué pasa, tayta Arévalo? Kaytaqa malta ruwachkanki, chaynaqa, lluqsikuy chay presidencia de Poder Judicialmanta, huchallikusqaykimanta, huktaña churasaqku ninanpaq, pero kunanqa kachkanña chay topo, ¿no? Chay topo Falconi, chaywanqa imaya pasakunqapas wawqillaykuna pallaykuna, ¿ah? Chaynaqa kay Junta Nacional Justiciata ña rantirunña kay mama Boluarte regalowan, como tayta Oscorimapas rantirqa mama Boluarteta regalowan, kunanqa chaynan funcionan kay justicia wawqillaykuna panchallaykuna. ¿Qué tal, aw? ¿Qué tal kay mama Boluarte riki wawqichallay panichallay? Chaymanta masta rimarispaqa Poder Judicialta riki mañakurqa mama Boluarte, amaya chay wañuqkunamanta investigawaychikchu nispa, pero ichaqa riki Poder Judicial nin riki chay mana kay tayta Arévalochu, sino chay investigasnin juez nin investigasqam kanayki mama Boluarte nispa rikaw. Hinaspa riki ama investigawachunchu nisqantaqa niykurun improcedente nispa. Improcedente ninanqa ima ninanmi? Astawanqa riki chay ninanqa manan mañakusqaykiqa valinchu ninanmi riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa hinalla investigación rinqa, pero ña tayta Arévalota rantirunku, hinaptinqa seguramente imaya pasakunqapas. Arévaloqa kay mama Patricia Benavides hinapas rantiytañapas qallaykunqa llapa juezkunata mana munaqtaqa qarquytañapas, aw? Kay Perupiqa todo es posible, wawqillaykuna pallaykuna, estamos plena corrupción llullapim tarikullachkanchik riki, wawqichallaykuna panchallaykuna. Chaynataq kay mama Boluarte riki qaryarunña pita astawanqa tayta Contralor General de la República Nelson Shack. Kay Contralortapas, Contralor riki tuqpiykurqa mama Boluarteta, ahí mismo chaqaya qarqurullanku llamkayninmanta. Igual Corbeto tuqpiykurqa, mafiam kunanqa eleccionpi hamukuchkan, organización criminal, ahí está, ya lo han sacado. Nelson Shackpas chayta rimachaykurqa, chaqay kamas qurqurun kay mama Boluarte hinaspa kunanqa tayta cartolintaña churaykunku. Na? Pedro Cartolinñan kunanqa nuevo Contralor General de la República. Kay Cartolinñam kunanqa reemplazaykun Nelson Shackta hinaspa riki Boluarteta kasuchakunqa riki, hinaspa munasqachanta riki ruranqa kay investigacionkunapi. Chaynam pasakuchkan kay asuntopas wawqichalay panichay. Ya tenemos nuevo Contralor General de la República. Marri, mari, marri, mari kay programallanchikpi a través de plataformas digitales, YouTube, Facebook y chaynataq web nisqantakamapas, página web rimariyninchik chaypas kachkan. Chaynataq riki kay radio rimariyninchik nisqanpas chaypas kachkan, pero solamente a través de internet, mana riki kay FM ntachu riki. Incluso piensaykuchkasunchik kay FM riki quizás mastapas yapasuwanchik transmisionkunata riki willakuykunata huk horakunapipas, pero piensaykuchkasun chayta riki. Depende de cómo nos va en estas nuevas transmisiones. Chaynata riki kay mama Patricia Benavidesmanta hasta rimachkarqanchik riki, kay mama dinantinmanta achka kachkan rimarinanchikpaq, porque paqarin rimarisunchik kay Ayacuchopi sasachakuy kasqanmanta. Kay partetaraq tukuchaykusaq riki, porque kunanqa mana tiempo aypanqachu, porque ña 9:30, pero como estamos redes sociales nomás, mana ima controlpas kanchu, chaynaqa riki rimasunchik masta. Porque FM pi kaspa mesaqa riki apu apuraman aviawanchik kay horataqa cortakusqanrayku, pero kunan kaypiqa riki avanzachaykusunchik unos 10 minutitos más, porque programanchikqa riki hasta kay horakamallam riki. Mama Patricia Benavides riki fotopi rikurirun kay Wiraqucha, a ver como sutinta maymanta churarullani, González creo, González y Rodríguez Menacho paykunawan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Hinatin nichkan riki chay hukninmi riki hukninmi na testigo kachkan kunan, chaymi willakuchkan nispa nichkanku. Tiriki mama Patricia Benavides negaypaq negachkarqa manam piyakakunpa riqsinichu nispa, pero kunanqa ña kachkanña prueba fotográfica, chayta riki publicaykamunku chay Panorama nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna chay canal televisión. Hasta kunan televisionkunapas pasachimuchkanña wakichakunataqa. Aw, imapiya kaykuna tukurullanqapas, Chaynata nin riki, kay informeta ruwarqa riki kay tayta Rodríguez, Rodríguez pitaq, Rodríguez riki investigasqa riki chay cuellos blancos nisqankunata como jefe de policía, algo así. Hinaspansi riki wawqillaykuna pallaykuna yachasqa llapa chanta riki, incluso chay audiokunatapas pikunam chay cuellos blancoskuna chayta riki kay tupaspan riki amigucha kasunchik nispa riki parlanakuspa amigucha karqaku y chaypi riki imapaq astawanqa riki pay kay mama Patricia Benavides yachayta munarqa riki ima pikunapa maykunapam chay audiokuna kachkan, pikuna maykuna hachachay imapaq amiguchankunapas quizaya kachkan chay amiguchankunapataqa borrachinanpaq y chay enemigonkunapatañataq riki astawan riki publicachispa hachachananpaq riki aw chaypaq. Entonces chaykunapas ña aclarasqaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay foto karqa 23 de mayo 2023, incluso fichayuqkuna riki nichkan kay chakichanmi mama Patricia Benavidespa nichkan nispa nichkanku kay zapatuchanpas chakichanpas Patricia Benavides nichkanku y chay iskay wiraquchakunañataqmiki huknin tayta González, huknin Rodríguez Menacho nispataq ninriki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kachkan más pruebas, más pruebas kay Patricia Benavidespa contranpi wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu astawanqa suqta juezkunapas. Chay juezkuna mama Patricia Benavideswan llamkaqkuna, porque pay fiscal de la nación kaspaqa juezninkunaman riki sayapakuq y chay juezkunapas ña riqsisqaña kachkan pikunam maykunam chay parte de organización criminal mama Patricia Benavidespa. Según testigo de como Jaime Villanueva, paymi chay punta willakuq kachkan, chaymanta huknin testigo protegido, huk testigopas kachkan protegido. Kunanqa kachkan iskay testigo, chay iskay testigos kaq rimachkanku riki kaqchallata. Jaime Villanueva puntata lliw willakurun y chaytaq mana kasukacharqakuchu riki, yanqa llullam chayqa nispa riki mana kasukachachkarqakuchu ni prensa chay mermelapas mana ni kasukachaspan publicayta munarqachu, pero kunanñataq chay huknin testigo imam tayta Jaime Villanuevapa rimasqanta ari kaqlla yapaykullan, ari kaymi kaymi ñuqam uyarqani kaqay fotopas nis as fotutapas presentaykurunku. Anchañ an ciertomiki kasqa nis kunanqa hasta chay prensa mermelerapas publicamuchkanña wawqillaykuna pallaykuna. Tinqariki kay archivamiento caso de Emma Benavides, chaypatapas kay kikin mama Patricia Benavides llapa fotokuna, videokunata, llapa pruebakunata makinwan chinkachinman kasqa, llikipaspan basuraman wischunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynallataq kay abogado José Castillo Alba, Castillo Castillo nispa rimanqaku kay willakuypi mana Pedro Castillomantachu sino kay José Castillo Albamanta riki rimanqaku. Chaymanta jueces involucrados, María Vidal La Rosa, Sánchez, Basilio Cueva Chauca, Jacqueline Tarrillo Meneses, Juan Carlos Checley Soria, Emma Benavides, hina ñañallan y Leodan Cristóbal Ayala, chaykuna riki juezkunapas sayapakuqku kay mama Patricia Benavides investigacionninkunaman, chay falsas investigaciones como Castillopa contranpi chay investigación chaynakunaman, hinaspan munasqankuta riki tanto Ministerio Público, Poder Judicial ruwakurqaku wawqillaykuna pallaykuna kay justicia nisqanwan. Chaynata riki kay Patricia Benavidesmantam tukuchaykuyta munachkani wawqichallay panichallay. Patricia Benavides riki hospitalman yaykurullan, hospitalpis emergenciapi kachkan operarachikuspan imamantaycha operarachikunpas mana yachakunchu imamanta haykamanta operachikusqan, pero ñuqa nichkani seguramente chayqa llulla nispa riki hospitalman yaykurun porque llumpay pruebakuna kaptin quizapas riki ña kachkanña listo challaña detención, o sea preventiva chaya uchku wasiman yay apaykunankupaq chay quizá listollañapas kachkan ñuqalla piensachkani chaynanpapas quizá kachkan hinaspaqa riki unquq tukuruspanpas quizá waqtapakuchkanpas o clinicapi hospitalpipas porque willakuyqa nichkan internarachikunmi huk clínica local nisqanpi kay mama fiscal hinaspansi riki kay martes punchawta operachikunman kasqa pero mana yachakunchu imamanta operachikusqan imawan unqusqanpas todo en reserva hinatin chay algo sospechoso rikaw quizá prueba imapas kachkan hinatinqa riki uchku wasiman yaykunanpaq porque kachkan riki chay topo nisqankuna chay infiltrado nisqankuna chaykuna willachkan riki wawqillaykuna panichallay imapas haykapas kasqanta rikaw chayna kachkan riki asunto. A ver, tukupachaykunanchikpa, ahí está, bombaza, Patricia Benavides hunde cada vez más, desapareció actas de audiencia en la fiscalía, videos. Chaykunapas kachkan, chaynata rimarin wawqillaykuna pallaykuna mama Zoraida Ábalos. Paytam riki kay mama Patricia Benavides qhariyarurqa riki chay fiscaliamanta. Tenqa paymi nin, kunanqa riki manaña riki chay ukupiñachu, mana sapallantachu hurquraku Zoraida Ábalostaqa riki Patricia Benavides, astawanqa congresontakama riki, congresomiki qhariyarurqa riki yan cuentokunawan riki, hinaspa pay nin riki kay mama Patricia Benavidesqa manam riki fiscalkunallatachu cambiaqa, manam. Fiscalkunata cambiaykuspanmi kikinpuni chinkachirqa actakunata, chay documentokunata, chay pruebakunata, audiokunata, llapa videokunata. Ima videokuna, ima actakuna, ima pruebakuna. Primero, ñañanpata, ñañanpa contranpi, chay Inma Venezuela contranpi kaqkunata, mana chaymanta achka achkata rimarqanchik ñañanmanta, ancha hay pruebakunata, actakunata, audiokunatas. Y chayllataq wakiqkunapatapas. Chay chayriki aqtachata defendichkan Jorge del Castillopa riki kutiykachisunaptinqa llapa ñuqapa contraypi denuncia Alan Garcíapa contranpi chaykunata chinkachinanpaq. Denunciallaña kanqa riki manaña pruebayuqña riki. A ver, ¿dónde está la prueba de esta acusación? No hay. Chaypaq riki, artichkanku wawqichallaykuna panichallaykuna riki. Hinaspataq riki nin, incluso kay colaborador eficaz paywan riki parlanman karqa a través del equipo especial de fiscales contra la corrupción, EFICOR, hinaspa riki chaynintakama riki imatapas pay yachayta munaq, imataña rurachkankichik, imataq kachkan, haykataq kachkan nispas controlanman kasqa suma sumaqta, hinaspa riki paypa nisqallanta ruraqku, ama chaytaq ruraychikchu nispa niykuptinqa manaña ruraqkullachu, ari allinmi allinmi nispa hikutaykuptinqa ruraqku riki chayna riki kay EFICOR, EFICOR chaymantapas riki kachkan huk problema paqarinña riki rimana kanqa mama Boluartemanta rimaspanchik kay EFICORmantapas wawqichallay panichallay. Bien, con eso tukupayninman chaykunchik riki kay Patricia Benavidesmanta rimayta astawanqa ripuchakunaypaq aviananchikpa ya son 9:38 kay tayta Vizcarrallamantaña riki rimasunchik riki. Poder Judicial riki ña audienciamanña riki yaykuchkan, chaynaqa juicio oralmanña yaykunqa, hinaspa riki apaykachinqa, seguramente uchku wasiman apaykachinqaku riki. Ña riki nichkanku, incluso publicamuchkankuña kay Grupo Comercio a través de su periódico Correo, ya su presión, ya su prisión, mana presión, su prisión, o sea, uchku wasiman yaykuyninqa ñam hichpaykamuchkanña. Juicio oral qallayku hinaptin chay tukurunqa, hinaptin chaypi niykunqaku, ya Vizcarrita, anda a la cárcel. Imapaqma congresoyta wichqarurqanki, qarituchakuspayki chay tayta ministroykiwan, Salvador Solarwan, nispa riki. Pero manay chaymantachu chay juicio kachkan hukmantaya, pero ya chaymanta ya riki, es una venganza política riki, mana chiqap justiciachu wawqillaykuna panichallaykuna riki. Y a ver, chaymanta huk willakuypas kachkanraq riki, de este amigo Plata como Cancha, Plata como Cancha nin riki, tema de seguridad no es mi responsabilidad. Chaytaq llamkanan Policía Nacional Perú, Poder Judicial, Fiscalía, chaymi llamkanan. Yo soy gobernador regional, no soy no, yo no sé nada de seguridad. Un momentito. Plan de seguridad ciudadana nisqantaqa riki ruranan riki municipios, gobiernos regionales. Wiraquchaqa mana llamkayta munanchu chayta, hinaspan riki tumpachkan. Ese es asunto de Policía Nacional, Fiscalía, Poder Judicial, nispaña riki, ¿qué tal Plata como Cancha? Paypas chaqwachata ruwachachkan riki, paytapas chaqay corrupto runata yaykurachinku riki como como gobernador regional de La Libertad. Bien, ahora sí, es el fin del programa. Kunan kay punchawpi aviachakusaq pasakusaqña riki. Kay programanchik lluqsiykamuchkarqa a través de redes sociales y plataformas digitales nisqantakama wawqichallay panichalla, redes sociales, plataformas digitales, redes sociales qariki kay Facebook y YouTube nisqanmi riki. Kay plataforma digitalñataq riki a través de la web de Rimariyninchik y a través del reproductor Rimariyninchik. Mayqintapas uyariwanmi reproductor o página web. Porque llapachan completom kayqa, achkanmi Twitterninpas kachkanmi, Instagramnin, no sé imakunas kanpas, chaykunapas kachkanmi, Telegramninkunapas Rimariyninchikpa, pero llapachallanta mana timpuchakuchkanchikchu administrananchikpaq, solamente ahora estamos administrando la web, y también su radio y también redes sociales, YouTube y Facebook, chayllataraq actualizachkanchik, siempre actualizachkanchik. Wakiqkunapaq siempre timpuchapaq actualizanapaq. Hay que ser francos también. Bien, wawqillakuna, panchallakuna, chaykamalla karqa riki willakuyninchik ripuchakullani pasachakullaniña.